27-абилеб октябралъ Дагъистаналъул общественносталъ кӀодо гьабулеб буго МахӀмуд ГӀабдухаликъовас 80 сон тӀубайги ва гьев сценалда 65 соналъ вукӀинги. Гьеб букӀине буго нилъер аваразул театралда. МахӀмуд, жакъаги духъе гьоболлъухъ щвана хадун. Баркалла. Гьанже щибха магӀарулазе? МагӀарулазе бокьила хадур кепалщинал дуца рицунел харбалги, цинги нилъеца абулаго махсара хочӀалъ анекдоталилан гьелги. Гьединго нилъер мунагьал чурав Расул ХӀамзатовас хъваралги, гьединго дурго асаралги бокьилан рицинзе. Дуца гьанже байбихьиха. Ассаламу гӀалайкум, хириял хӀурматиял магӀарулал. Гьалеха ракӀалда гьечӀев анаха 80 сон. Тана гӀумруялъ 80 сон нахъа. АлхӀамдулиллагь, шукру щияб рецц Аллагьасе, 80 соналъул гӀумру тӀубазегӀан, магӀарулазе хъулухъ гьабизе дун сахго дуниялда таралъухъ. Рецц буго Аллагьасе. Гьелда цадахъ рецц буго киналго магӀарулазе. Дун магӀарухъе щваращинаб мехалъ, дие гьабураб лъикӀаб дандчӀваялъухъ, дие гьабураб лъикӀаб гьоболлъиялъухъ гьалбадерил хинаб бусатӀаги вегана. Гьалбадерил хӀарщтӀа тӀагӀамаб квенги квана гӀумруялъул бащадагӀан заманаялъ. Гьелъухъ аза-азарго баркала буго нилъер магӀарулазе дир рахъалъан. Бицине жо гӀемер буго, МухӀаммад. Заманги илъие къваригӀуна, батӀаго заманги нилъее гьечӀо букӀинаро, гӀемер чӀамучӀги гьабизе бегьуларелъулха. Цинги дицаги гьарула гьал нилъехъ гӀенеккарал, нилъехъ балагьарал магӀарулазда 27-абилеб къоялъ, декабралъ, Октябралъ. Октябралъ. Октябралъ, цӀа битӀараб. Октябралъ гьеб рохалил мажлисалде гӀахьаллъи гьабизе рачӀайилан. Цинги пригласительныязда рекъон жани гӀадамалги риччалел руго, берталги ричулел гьечӀо. Гьединлъидал цоги нухалъ магӀарулалго дандчӀвазе дунгоги гӀащикъ. Нилъеца хӀалкӀвараб жо дицаги бицина, хӀалкӀванагӀан нужеца хъатги кьабгӀила, дие гӀемерал гьел кӀалъазе рахъарал гӀадамаз рецц-бакъги гьабила, гьелда тӀад дунги рекъела, нужеца хъатги кьабгӀила, нужее баркалаги кьела, гьеб сордо рохалида, берцинлъиялда, аваданлъиялда тӀобитӀизе Аллагьас хъван батагиха, гьелде регӀун нилъ хутӀаги, гьеб гьабизе БетӀергьанас. Гьанже, удул МухӀаммад, цӀализе жо, бицине жо гӀемер буго. Доб 100000 сон баралдаса байбихьиха. Цинги гьебги, Цо бертадул къисайилан хъвана мунагьал чурияв Расулица. 10000 сон барав цо магӀарул васасе 8000 сон барав цо яс гьарун йикӀана. Бертаде къачӀадана, къайикъуна, гӀунцӀана, 20000 гӀуцӀмида моцӀица гьеб баччана. 10 верст бугел михъал бахӀарас кьуркьурана, 20 версталъул гъалал бахӀаралъулги хана. ГӀерегӀарав чапарас чода тӀалъи сверана, бачӀуней хамизалъе халкъ берталъе ахӀана. Хамир сордо бачӀана, бачӀинчӀого киб ине? Копол къвачӀа рагьана, къан гьанже гъо букӀинищ? МугӀрул зурма ахӀтӀана зобалазде, ракьалде, бакалал цӀун рорхана цӀвабзада хъван хъвачӀого. Залимаб кьуруялда кьурун гъежги базабун, бохалда тӀад бохги лъун балагьарав бахӀарав, гӀатӀидаб расалъуда гӀурччинаб тӀамсиялда тӀугьдузул квацӀиялда керен чурав бахӀарай. Гъоле кӀиялго цадахъ, итаркӀуги миккиги, унел руго кьурдизе, кьвагьи буго зобазда. Доб зобазул гъудрухъан хъатал цӀуцӀун цӀикӀкӀарас цӀваби щвалел рукӀана бахӀарзул бутӀрузе. БитӀун гьеб заманиялъ чабхъад ахӀизе гӀадин, цо чапар тӀаде щвана чодул гьод бачӀулаго. Кин щибилан гьикъидал букъарав заргӀанав вас зурмаги чӀезе абун, бертин теян ахӀдана. Къвалакьа гӀалахъанаб гӀарза бахъана къватӀи. Басрия гӀадац цӀунун гьечӀей яс кьолей йигин. 8000 сон барай гъалал халат гӀоларищ, гӀарзаялда хъван буго 6000 бугилан. Жегиги моцӀродацин мацӀ хъвазе гьечӀеб лъимер лъадилъун ячинелъул кири нуж балагьарал. Гьедин квералги хьвагӀун кутакал тӀамсемана, мун щивилан гьикъидал. Прокурор вачӀана. Гьелда къокълъана бертан къварилъараб бахӀарал ана, сельсоветалде рортана, тохтирахъе 10 кагъат босана, комсомолка гӀунигин, 100 печать чӀикӀана гьелда тӀай гӀемер чӀваялъ. Гьел кагътал росулаго, 1000 сон сверана. Ахирги изнуги кьун, ЗАГСаги хъван тӀубана. Замана биссверана, санал векал тирана. БахӀаралъ бахӀарасе 100 лъимер гьабуна, гьелда гьоркьоб цоясе сунат гьабун бугилан, парткомалдеги ахӀун бухӀун вигавкьуна. Кинабго къокълъун гьечӀин, къваригӀара тун бугин, кигӀан баян кьуниги кьурун буссана беро. Гьеб къварилъи кӀочана кӀудияб рохалица. Васал-ясал залимлъун МахӀаммад зобалда цулел руго, цо къоялъ гьеб хъизаналъ гьоболлъухъ ахӀана дун, цо рагӀи абейилан, рагӀ цӀун бегьана чӀагӀа. Дица рагӀи абуна, рагӀ борхилалде цебе, рагӀун батичӀунани гӀинтӀами цойги нухалъ. Аза-азар сонги бан, цойги бай магӀарулаз. Зобал тӀаргъал кинигин тӀад лъеги магӀарулаз, азарго вас гьавиги, азарго яс гьайиги, гьаб бачӀанщинаб росулъ щибаб рокъо магӀарухъ. Сундулго кеп толарел нахъегӀанал гӀарчагӀи чохьол унти бахъун хваги нилъер магӀарухъ. Гьай, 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 гьай. Амин. Гьеле гьедин хъванаха нилъер мунагьал чураяв ХӀамзат Ильясулица. Гьадада гьардола гьаб векалда дун, гьаб базар-къайилан низам гьабиян, низам кин букӀине базар бугони, базар кин букӀине низам бугони. Чанги даран ккана дуниялалда, бичарабщинабги хисарабщинаб, амма гьанже гӀадаб гӀасияб даран гӀаданлъи бичулел дида бихьичӀо. Багьа учуллъана чилъидал гьанже, гьаб чорхол яхӀалъул бахӀарчилъидал. Багьа кӀодолъана чин хъулухъалъул, чияс чиясдасан гьабулеб мацӀил, гьанже кьолораб чур кьеларин кочӀохъ. Гьелъул тӀикъва гӀелин гьебги гӀемерин, гьанже щобил бакънал руго кӀочони, шагьаби чвантине чорхъараб мехалъ. Орденал цоязе, ордер цоязе, инвалид рагьтӀад цӀогьал рукъзабахъ, гьал хъизан кӀудиял кӀулгу-кӀулгуин, гьал хъулухъ кӀудиял кӀи-кӀи тӀалайин. ГӀадада гьардола гьаб векалда дун, гьаб базар-къайилан низам гьабиян, низам кин букӀине базар бугони, базар кин букӀине низам бугони. Унеб буго диван, гьудул, унги лъикӀ диван. Унеб буго диван. Дун ахӀун вуго. Дуца бицейила битӀарабщинаб. ВачӀун вуго дунги, ле, диванчагӀи, дица нужее нугӀлъи буго гьабулеб, хинкӀал цӀикӀкӀаразул гуро цӀар бугеб, цӀогьал руго МахӀмуд, гьанже бахӀарзал. ЦӀогьазул гьерсазул конкурс гьабуни, король мун букӀине 20-абилеб век. 21-абилеб век белъанхъула, балагьилин жеги жибги бачӀанин. ЧӀвадарухъабазул олимпиада, чӀел дуца босила 20-абилеб век. 21-абилеб векалъ абула, балагьилин жеги жибги бачӀанин. БахӀарчи яхӀалъул конкурс гьабуни, король мун вукӀина 20-абилеб век. 21-абилеб век кӀалъаларо, бакӀал кӀулал руго гьелъул кӀутӀбузда. ГьитӀинаб мехалдасан дир тӀохазда далалай, тӀогьолал иххаздасан дур нухазда, МахӀаммад, дулалай. Гьанже далалаялъул даш-башалъ щекъер ккуна, гьанже дуниялалъул даш-башалъ гъванща чӀвана. Санаца цӀокор ччукӀун чара къосун ва бабай, чоца гъоркье рехун бохги бекун ва дадай. Киназго босула квер, кепказ бер бахъуларин. Щибаб берзул ишара шагьабаз хӀанчӀуларин. Москвалда байбихьун тӀолго росабалъе щун, югалъул мугӀрудаса север ралъадахъе щун. Гъуркьан ратӀа, тӀасан бох. ТӀад ругезе къулай. Дие бетӀер, дуе хӀатӀал, хутӀаразе ваддадай. Даш-баш, даш-башин абун ун руго поездал, гьале даш-башин абун рещтӀуна самолётал, щибаб маршруткаялъул мотор даш-башин абун, рулалда нахъа шофёр, давай даш-башин абун. Дуе хъулухъ къваригӀанищ, МухӀаммад, хъатал лъухьи даш-башалъ? Орден чин къваригӀанищ, МухӀаммад, чванчил кӀал рагьи даш-баш, чахъу институталда экзамен кьоли даш-баш, кьужнай хӀежалдеги ун жиб хӀажи бугин даш-баш. Дашалъ салам гьабула, стакан гӀалайкумин. Башалъ буссинабула ва бакал гӀалайкумин. Милиция, пештӀоге, гьеб танчил махсароте таргьа гӀадаб чантини кьураб жоги лъун вукӀа. Прокурор суравте, суалал гӀемер кьуге, судиясги дуца даш-баш пашчӀад гьабулин. Гьедуге босуларин намусин законилан, гьеб рагӀун хӀамил кӀерцин кӀаркӀарун белъанхъила. Жибго Кремлиялъцин каву рагьараб даш-баш. Дуе дугӀа, дие вагӀза, дозие хунги чунги. Даш-баш, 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 даш-баш. Цоял сахлъиян абун, цоял дерхъаян абун. Дица дуе, дуца дие, гьаб дуниялгун даш-баш. Даш-баш, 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 даши-ваши, леваши. Гьанже жулги босун лъухьананиги, лъугӀулареб гӀазу магӀарде бана. КигӀан роол гьава гьеле гьаниги, биунареб саву пастӀаниб ккана. ГӀумрудул саназул хасияталда хадув гӀунтӀулаго гӀинтӀана нахъе, кинабго кьунщинаб кьуру махъизе кьалугьи къачӀанал къоял ратана. Борхатаб магӀарде вахине лъура болъодул хӀокӀаллъун рукӀарал санал, гьелъул гьаваялъул лаззат лъалаго гӀодове тункизе ратана хадув. ГӀумру сапаразда росабалъ ана. ИнчӀого рес гьечӀей росу цо гьанже. КигӀанго гӀагарда жиб букӀаниги, битӀараб ругьилцин гьениб щвеларо. Ракьалдасан щвана щулалъи чорхое, гьелда унтиледухъ тункун хӀетӀ гьечӀо. ГӀадамахъан щвана гӀакълу-лъай-гьунар, тӀокӀлъи, тӀадегӀанлъи тӀалаб гьабичӀо. Гьав цевего хварав чи вукӀанилан чияца абизе хвел босиларо, цевего хвезесе чи вукӀанилан рахъубаз абизе гӀумру гьабичӀо. МагӀарда хурибдай, хехаб ахӀулъдай, хвалил чапар кивдай, МухӀаммад, дида дандчӀвала. Амма дида лъала данделъиларо яхӀ бичаралъул, нич рехаралъ. Дир васиятиланги хъван букӀан дица цо гьитӀинаб кечӀ. Гьале рагьана пардав, гьечӀо сценаялда дуе гӀолон гӀумру кьурав ГӀабдурахӀман Магаев. Гьалел хӀалил артистал хӀалай щай рачӀунари, ячӀунари чӀухӀараб гьунаралъул ГьоцӀалъа Набиева. Жакъа дур кумекалде ккун бугин гьаб театр, таралищ дуца рехун хирияв нижер васир? ГӀумарил вас МухӀаммад, МахӀмудил лъикӀав гьудул, дур цеве вахъиналъухъ урхъун буго жамагӀат. Хизроева ПатӀиматги ХӀусейнова ГӀабидатги, Къурбанил ГӀайшатги, ГӀаббасил вас Мусаги, Нуж гьоркьоса тӀагӀиндал мискинлъана театр. КьабгӀули хъатил гьаракь гьоркьо къотӀизе гьабун, къокъун ана иргадал ахираталъул рокъой. Нужер гьунар хутӀана хазинаялъе нахъе хъаладул тӀохда чӀвараб чӀухӀараб байрахъ гӀадин. Нужер некӀсияв гьудул гьанже дун хутӀун вуго. Херлъиялда къвалги бан къоял рикӀкӀуней вуго. Диеги къо щванилан къачӀаян илбис буго, эб цебе къотӀичӀого къокъинарин дун вуго. Дунги ина къаникье къадар тӀаде щварабго къо-мех лъикӀилан абун авар театрги тун. Дицаги тела гьаниб иргадал рекӀуней чу, чангит къваригӀунари ункъуяс босун унеб. ЦӀулал малиги къвалги къандалъуги юргъанги къадар щварав вахине хабал рагӀалда тела, хвечӀого дуниял ккун даим чи хутӀуларо, хадуб гӀолеб гӀелалъе лъалкӀ нахъе тезе ккола. Дир васият аманат авар театралде, аваразул халкъалде, хириял артистазде, театралъул сезон рагьулел мажлисазда дунги цадахъ вукӀанин ракӀалде щвезе гьабе. Дица гьанже цӀалила гьаб кӀиябго дица цӀалараб, дица хъвараб букӀана ахирисеб саназ Расулица хъвараб цо кӀиго квечӀги. Горду, гӀазу азбар, рогьана дунял, рагьана дневник, буго декабрь. Дица гьелда хъвана-хъа хӀалкъункъраби къокълъанин, жегиги нужехъе нухин. Дир авар алфавит ункъцӀул хисараб, аялдаса араб, щиялде щвана. ШапигӀ, гӀумруялъул календаралъул ахирисеб тӀамчал тӀолев вуго дун. ТӀалъидул сиялъул сиялги риххун, эхегирун уни ганчӀал дир санал, ралъдал гӀатӀилъуда гӀодой цӀан уни цӀорол гӀерекъада гӀумрудул ахир, азарго серия санти Дагъистан, лъугӀулареб къиса дур къисматалъул. Диргоги къаркъала къаламтӀаралъул къалам гӀадин вуго больницаялда, гьедин вуго вегун госпиталалъул реанимациядал палатаялда, нилъеда гурхӀараб Германиялъул гуманитаразул караваталда. Дир мокьол гъотӀода тӀегь балеб мехалъ тӀаде тохлъукьего бараго роцӀер. БитӀун гьудулалда къвал жемулаго гьоркьой бачӀун чӀараб товарный поезд. Дица вокзалалъул цӀурмалъул хула цӀур тӀахӀамул гӀадин чӀараб вагонал, дица нахъе цола цин цебе цӀала цо багъаруларо беца паровоз, цебехун Россия. Цебехун нух гьечӀин, бакараб панар, нахъехун Россия, рельсазда бегун, рельсазда вегилин живан гьедарав гьаб инжилъиялъул дирижер вуго. Гьасул бурбулисал философиял, гьоцӀо мох-мохалъе нахъ тӀатӀиялъе, гьадав Шахрайица хъвараб законалъ цо хъизан хьихьулей тӀолабго улка, дир маршруткаялъул маршрут хисараб, холеб бугеб мотор бортараб гьоко, берталъе гӀедегӀун къукъин нухалъун аварияй ккун квер кьавда халкъ. Кваназе барщичӀеб, барщидал щвечӀеб, щведал гӀодой тураб тури гӀадамех. БукӀун хайир гурехун чара гьечӀи хадуб хъваяб рокьи кьаллъараб заман, гьал Чубайсалги, гьал Гайдаралги горбода раччараб нилъер пачалихъ, Ельцинил циркалъул ЦК гӀунцӀарал цӀугьазул фестивал гьанже Россия. Азарго тӀегь рехи ралъаде тӀаде гъобе тӀенде арал дир анищазул. Борхатаб зани чӀвай зоб чӀван боржине, чӀухӀараб божидул жаназаялъе. Дица кечӀ цӀалана, ЦӀадаса ХӀамзат, дир хӀасратав эмен тӀаде вахъана. Цинги гъос цӀалана, дун гӀенеккана, гӀишкъул шагӀир МахӀмуд тӀаде вахъана. МахӀмудил фанная фанрил гьаркьихъи, гъуркьанги тӀасанги чагӀи рачӀана, чагурал чагъанай дир кочӀохъаби рорчӀана, рачӀана хабалъа рахъун, цояз гьаб рахъалъан, цояз гъоб рахъалъ. Цевесан нахъасан дун сверун ккуна, сордо рогьинегӀан кучӀдул цӀалана, киналгӀаги ана. Дунго хутӀана. Хадув дун кьижана, ле, чӀияв шагӀир, дун ЦӀадаса Расул ворчӀизе гьави. РагӀарабищ хабар хундерил тӀалъи? ТӀокӀа Расул вачӀун чӀухӀугейилан. Лъарабищ Дагъистан дур магӀаруллъи, магӀил гӀоралъ уни ахӀи щванилан? Щай мун гӀедегӀарав, гӀакъилав гьудул, ПатӀимат йихьизе хьулалъ вачунищ, яги гьал кучӀдузул дуниялалдеги дурго къункърабазул зобалъ ахӀунищ? ШигӀрабазул нартас танин хъвадари, хъвараб къадарилан къохин хӀехьоли, къалмил чӀухӀиялда ричӀчӀанин пири, поэтазул сабру сунде буссинеб? Къиммат кӀудиясул хвелги кӀудияб, халкъул гӀалам буго данде бакӀарун. Устарасул дугӀа бищун хирияб, хвел букъизе щварав СагӀид-афанди. Хирияб моцӀалъул хирияб къояз къадаралде щвейги щукрулъун тела. Аллагьасул цӀарал цӀалулел сардаз лахӀдуялъе инги алжанлъун тела. Сабуралъе яхӀ кье, ХӀажияв, дуца, хӀукуматго бугин вац камунилан. Щукруялъе ракӀ кье кьолбол чагӀаца, пачалихъго бугин магӀарухъелъун. Намусалъул ясал, яхӀалъул дурцал, рацӀцӀи-магӀил берал, Расулил наслу. КочӀол дуниялалъе динияб вацал, цӀуне шагӀирасул шигӀрияб аслу. АхӀун цӀале кучӀдул МахӀмуд-хӀажица, Расулил кучӀдузе каву къачӀого. Гьанже къалам беки дов ГӀабасилас, цойги магӀу хъвазе нахъе течӀого. РагӀарабищ хабар хундерил тӀалъи, тӀокӀав Расул вачӀун чӀухӀугейилан? Лъарабищ Дагъистан дур магӀаруллъи, магӀил гӀоралъ унеб ахӀи щванилан? Мунагьал чураяв ЦӀадаса ХӀамзайца хъван букӀана гьадин. Талгималда хъизамалъул культурайилан абураб кечӀ. Мунагьал чурай Хъандулайги жугоги гьениб хӀухь-бахъи гьабизе араб мехалъ. Гьеб цӀалилалде цебе дица цӀалила цӀакъго цо гӀакъилаб кечӀ мунагьал чурайца хъван букӀараб. Инсанасул гӀакълу ккола рекӀарав. РекӀел чӀухӀи ккола гьесул согӀаб чу. Чангитги бан гьеб согӀаб чу, чангитги бан квегъани, чанил гьвеги тарбия кьун куцани, гьелъие ханлъи гӀакълуялъги гьабуни, гьесул шагьар сах-саламат хутӀула. Амма гӀакълу гьаваялъ къезабуни, гьалагабцин нахъ чӀвазеги кӀвечӀони, кӀиябго гьелъ бергьенлъиги босани, инсанасул рукъалъул къед биххула. Расулица бачӀана дихъе хъван тӀехьалда, дитӀи гьабураб кечӀалда гьадин. Цо МахӀмуд гӀелаан магӀарулазе, борхатаб магӀарда гӀишкъуялъул цӀва. Амма гъусул цӀарго мун вачӀаравго, цӀва жеги гвангъана нилъер тӀалъидал. Дов гӀадинав шагӀир, мун гӀадав артист, цо гӀасруялъ кьура-кьурабазул халкъ, кьили мегӀералъул гӀадада гури кӀиго бетӀер буги даим хутӀулеб. МахӀмуд ГӀабдулхаликъов, гӀагарав чи, дир гьудул, Дагъистаналъул артист, аваразул Насрудин, дихъе мун вачӀунаан кучӀдузухъ гӀенеккизе, гӀумрудул накъит гьабун, цадахъ тира сверизе, дида лъалеб букӀинчӀо дуда жаниб бугеб къасд, къасде театралъул сценаялъ бицана. Дун вукӀана залалда кӀудиял гӀадамалгун, гӀагараб магӀарухъа дихъе щвараб гьалбалгун, гьале рагьана пардав, гьимана цо лъалев чи, цингиги балагьана дун, хӀикмалъун хутӀана, дуба сценаялда дида цеве дун вуго, цебе нахъе хьвада. абули паровозалда релълъун. Гьав вуссинги сури дир, гьаб релъиги ццинги дир, цинги Дагъистаналда рагӀараб мегӀерги дир. ЦӀалули кечӀ дир буго, хьвагӀули квер дир буго, кархъахӀаб цидул тӀомол тӀад бигъара дир буго. Дунищ гьав, довищ гьавин, дида аскӀор чӀаразул доре ани ралагьун берал хенолел руго. Хиялал хӀисабазе хӀукму хехго къотӀана. ХӀамзатул цойги гьечӀи цӀакъ кватӀичӀого лъана. Театралъул артист дихъего сверулаго, суфлер жанив вукӀунел рукӀние вортун ана. Бищун гъира-шавкъалда шигӀраби цӀалулаго, бекараб чӀалу гӀадин чӀвакьан гӀодор речӀчӀана. Вай, жиндир рос чӀванилан, диде заралги гьесун, Зугьра гьаркьагъинаго гьесда хадуб кӀанцӀана. КӀудияб балагь кканин ургъалил хиялазда цадахъ хирургги вачун дунги хадув вортана. Вуго гьав гьурмалгирин чвахулеб биялъалъан, лъадул кверзул дир гури жиндирго бетӀерги лъун, гъурара хьолба гӀучӀал дир кечӀалъ гьабураб жо, дир гьудул гӀагарав чи ГӀабдухаликъил МахӀмуд. Дица 40 соналъ гьаб дуниял сверана, сарилан цӀалулаго дун жеги гӀодов ккечӀо. ЦохӀо бащдаб сагӀаталъ дур гьелъие хӀал гӀечӀо, гьанже духъан хутӀара хадуб дица цӀалила. Ругънал квас-квасулъ лъуна, катаналъ черх къакъана. Катана черх къакъана, цо дагьа рухӀ речӀчӀидал МахӀмудица абуна: «Бигьаяб букӀун гьечӀин кочӀохъанасул биша, чияхъе ухьвадине хьолбо гӀучӀал гъурулин. Духъего кьурди вахун кьур-кьурдичӀеб дир талихӀ, бецӀаб кӀкӀалахъе вортун батилароан бетӀер. МахӀмуд ГӀабдулхаликъов, гӀагарав чи дир гьудул, Дагъистаналъул артист аваразул Насрудин». ЦӀадаса ХӀамзатица хъвана «Талгималда хъизамалъул культурайин» абураб гьаб кечӀ. Дирни нужее цӀализе цӀияб хабарги гьечӀо, цо къоялъ лъабураб гьунаралъул бицинин, гьоркьоб мех бахъичӀелъул хъвазе жо гӀемер гьечӀо, хъизаналъул культура кагътида лъун битӀизин. ТӀоцеве гьаниве щун гьоболлъи бичараго, первая сменаялда обедалде рачана, столалда гӀодов чӀун гӀурмиялъ кваначӀи, ай, котлетал цере лъетӀал цинцияхъ балагьана. Цадахъ ругел киназго кваназе байбихьидал, айги намусай гӀадани юсаризе лъугьана. Цебе ккараб квараналъ кодобе гӀучӀги босун, нусги алъул квегӀаб квер квал-квадизе рекӀана, квер данде кколаруго кӀиябго цолцалъ тункун, тамана заман гьес зверхи-дверхи букӀана. Тарелкаялда жани котлеталгун ягъули, кванан гьалмагълъиги ун, айги дунги хутӀана. Ахирги квегӀаб квералъ котлеталъул рачӀги ккун, катица гӀункӀанина, гӀучӀгун лъугьун мерхьана. Буги кутакги биччан квантӀан тӀакъ къеркьолаго, кверги тункун тарелка тихь-тихьун рехуана. Иххун ккун гьелда хадуб хабулеб букӀараб квер графиналда кӀутӀунги хӀибеккун рехана, рахьдал цӀурей стакан столалда бегана, горчицаялъул кӀуни кӀалагъоркье чӀвана, жаниб цӀаман букӀараб цӀоролнал нихь бекана, цӀер гӀадин къайи матахӀ минатахъ щущаана. Йорту ячӀун сестериял цебесеб бацӀцӀана, цӀагун гьечӀон лъугьидал ничавоян лъухьана. Нилъер гӀадамал гӀадин гӀурусалли лъуларо, Расул вукӀараани рекӀедаса инаан. Азул гӀучӀ нусалъулгун гӀамалли къоларуго, гӀемераб къоял ана къацандилаго алъул, дол санидал гӀучӀалги, гӀоркь халатал гъудалги, гьанир ратичӀеб мехалъ тушманлъи гьабун чӀана. Гьалъие кумек гьабизе Мусахъе вотидала хурие ун ватана. Эв ахӀизе витӀизе АхӀмадихъе ваккидал школалде анилан эвги тӀагӀун ватана. Ахир цо Украиналъ командирлъиги гьабун, кванил алатазехун знакомлъи гьабуна. Столалда гурони тӀокӀай кваналарила, котлетазулгин алъул лъикӀаб рекъел бачӀана. Бахъун чохтӀо рехана. ХъахӀаб катӀариялда кӀичӀвара гьоркьоги чӀван гьазул гӀадат босана, Москвалъул кӀудиял барышнабигун лъугьун, берцин гала чӀвалун гуляйталде йикӀуна. Вижухъе чийин абун, лъугьухъе чӀагӀайилан, чӀахӀиязул кисиалъ квешго инжит гьабуна. ТарщитӀа гьабура иш, хветӀатуларин аби, гьадингояб жо букӀин алъ бихьизе гьабуна. ЛъагӀри унилани яман, яхшилъуларин абун, лъабабилеб рагӀулги магӀна гьаниб лъугӀана. Гьанже, хириял гьалмагъзаби, гьалда къокълъун телаха, дагьабги халат рагӀизе бокьанани, рачӀине бегьулаха нуж 26-абилеб къоялъ 7-ялде бащда хӀалтӀарайха авар театралъул кӀалгӀадухъе. Гьенир нужгун дандчӀвай гьабизе дунги дир авар театралъул коллективги хӀадураб буго. Вассалам ва калам. Аллагьас сахлъи кьеги нужее. Аллагь разияб гӀамалги кьеги, гӀалам урхъаз сабруги кьеги, илбис къезабизе кӀолеб къуват кьеги нужее. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, нуж бахӀарго чӀваралги чӀагӀуна хирулелги. Нуж рагъда хутӀаралги, хвалдасан руссаралги, гӀурларо тӀибигӀаб мехалъ, гӀумруздаго чӀенаро. Нуж рагъда хутӀаралги, хвалдасан руссаралги, гӀурларо тӀибигӀаб мехалъ, гӀумруздаго чӀенаро. Шамилил бахӀарчилъи, МахӀачил таваккаллъи, тараб мех нилъер гьечӀо дуниялалда рагӀарал. РагӀула нужер калам, кирехун ругониги, дур васал рукӀани ниж, кочонги батанила. РагӀула нужер калам, кирехун ругониги, дур васал рукӀани ниж, кочонги батанила. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, МахӀадирил гамихъан ахтиялдаса лётчик. Нуж гӀурул росабазул танкистал командирал, гӀурларо тӀибигӀаб мехалъ, гӀумрузда коченаро. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, гӀурларо тӀибигӀаб мехалъ, гӀумрузда коченаро. Дагъистаналъул лъимал, улкаялъул бахӀарзал, нуж бахӀарго чӀваралги чӀагӀуна херугелги. РагӀула нужер калам, кирехун ругониги, дур васал рукӀани ниж, кочонги батанила. МугӀрул веказ рукӀина, ралъад веказ гьечӀела, гьайбатал нужер цӀарал наслабаца цӀунила. Байбихьия. Байбихьили? Байбихьия. Жакъа цӀакъ кутакалда вохарав вуха Расулгун цадахъ гьаб бакӀалда. Гьаб ас дие сайигъат гьабураб бакӀ бугоха гьаб, ЧӀангалсул АхӀмад. Гьаб гъотӀбищи гьадабщи цӀолбол навес буго гьенив, гьудул Расул. ЦӀибил бачӀун гьанже кӀурун бугоха эб. ЦӀолбое сунат гьабун бугоха гьанже. Гьанже бачӀине буго доб кватӀичӀого. Цин долъ рагӀадги рехизе буго, лъикӀаб бакӀ лъугьуна алъул. ГъотӀбиги руго гьадаба, куракул гъветӀ буго, гьениб кокомалъул гъветӀ буго. Багьлидал гъветӀ гьениб нилъеда нахъа мугъзад нахъа гьенихун буго, алчадал гъветӀ гьебаалда буго. Дица лъикӀа рачӀалда ганчӀалан. Гъоб рачӀалда тӀад гъветӀги херги бижизе ккани гъулъиги захӀмат къваригӀунаха, эб захӀмат гьабули гӀадан, эб кинабго данде-гъанде бачуни гӀадан Зугьайратги йиго, илъи каламалдалъун гӀай кумек гьавули, кверадалъун гьабичӀони, эб гьабули дунги вукӀунаха, гьудул чи. Гьанже гьаб бихьулищха, гъоб Калде гьанже кӀалдал кумек чагӀи гӀемерлъун. Руго. КӀалалъ бицун жо гьарзалъун буго, гьабули жо дагьлъун буго. Гьеб буго, дулала. Гъоб дуца дие гьани аб рукъ, тӀоцебеси этажалда кьун бугили абун, дуде гӀайиб гъел гьабулев вукӀунаан дун. Гьанже дуца доб мехалъ абур жо щибаб къоялъ ракӀалде щол дида, чӀайила, МахӀмуд, мун цо дагьаб мехалъ, цо дагьал санал инегӀан чӀайила, вай, аман щай дуй, дун гъоркьа этаж бокьуларого вукӀарайила, ракӀалде ккелил дудайил абулаан дуца. ГӀумруялъила жуги эменгила тӀоцеси этажалда рукӀанила, жодода илъул квешлъи лъачӀилаха, дуй щай эб бокьуларел жиндир лъаларил абун муан дуца. Гьагъале дуца абухъ. Бугоха руссине кколеб бакӀ гьаб тӀоцеси этаж бугелъул, гьанже гьаб тӀоцеси этажалдаса вохун хинлъун дунги вукӀуна хавудулчи. Аб дуниялалъул рукъ гӀажаиб жо буха, гӀемераб жо бихьана, гӀемераб бакӀалде щвана, магӀарухъе щвана, цинги дуца гӀадин дуниял сверучӀониги, гьаб Дагъистаналъул магӀаруллъи дица сверанаха, дуца дуниял сверара гӀадин, Расул. Цинги гьанже бищизе кьуна росабалъ рес ине, Европалде рес Росаего тӀаса рищилан дир. Валлагь, батӀияб гъира букӀуна, Расул, дуба магӀарухъ. Дуба батӀияб гъира рукӀуна, дуца абухъе гьаниб бахӀарчилъи гьарине чӀарал махӀ ила абун доб кечӀалда хъвара гӀадин, доб чӀахӀиял кин руги, дос щиб абулеб? Улкаялъул лакъалъ, гӀумрудул лакъалъ. Щиб бугеб тӀалъидал тӀабигӀат, гьава, тӀаде бачӀараб щиб, тӀаса араб щиб, ияхӀги, хӀоллаги цӀараб мехалда цӀадинаб щиб жо бицунеб бугеб. Цинги гьединго магӀарухъе рахинчӀунани, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун нилъер букӀараб магӀарулъиялъул махӀ дагьлъулеб бугилан абун ракӀалде ккола дида, цо-цо кӀи-кӀи моцӀ базе, цо моцӀ базе гӀагин рижарал ракьалде щвечӀунани. Гьаб кӀиго-лъабго сонал жанни ине щунги бажаричӀо, гьудулчи Расул. Гьанже исана бичас-бичан ракӀалда вуха цо кӀиго моцӀ рехизе дове инила абун. Дин тохтазда гьавураб бакӀалда гьаваре къолайил гӀезе, кин бугони тохтазда чалечӀо дове. Аниго. Аниго, ой. ТӀагьаратлъи гузахъугъулъи. Салам дуде, Саидо, ГӀабасил вас МухӀаммад, адабиято ккурал, киналго писатело, нужер маданиято, магӀарулал рохуто, хасго Расул ХӀамзатов, хӀалчӀахъаяв поэтов, дица хъвана санино Италия мацӀалдов, гьеб бахьи къосат бахо, угьабуна махсаро. Гьав угьабуна махсаро, мекъ бихьана къугьудов. Асалъугьа адало, залму баху меседо, Майсарато ТухӀбато, тарих цӀуно цӀар хъвано, цӀар берцинал ясалцов, Расул гьечӀо гӀоларов, Дагъистанов вас вугов, дуйнал гьесие мукӀурлъов, ПатӀимат мукӀурлъичӀов, даганав гӀаракъитов, Къуръан дин бахов вуго, АхӀмадов МухӀаммадов, чанил кечӀ къотӀо буго. Гьагъал бацӀов мухбир вахо, гьамма къало ургъо вуго. Наби гуло жо ккечӀо, жеги дагӀбада вуго, ГӀандиса ГӀумаханов, гӀужид кьвагьело вуго, хутӀарал писатело, потом рехсезе тано. ГьагӀолилазул дагӀбабго, бетӀер хъахӀлъо поэтов, тӀадеги рахо руго, жидерго тӀахьал або. Дица хъвана сарино Италия мацӀалдо. бихото, цӀаличӀони бихото. Молодец. КӀиабил нух ахӀулел ккел бугесел. Цо нухалъ хӀакъикъаталъ вечер. АхӀана гъаб, «ХӀакъикъат» газеталъул 81 тӀубаялъул. Гьанибги чӀалгӀун буго, хвезеги бокьун гьечӀо. Гьаб халатаб хасалил сордо кидал рогьулеб? ЦӀа гӀишкъуялъул сана, цӀа гӀумрудул болжана. ГӀумруйищаб, хвелищаб, лъица дида бицине? ГӀумруйищаб букӀунеб кьоло гъолораб чоде, чияца ккун гурони вахине кӀоларев дир. Гьоло ханлъи кинаб гьаб, кочӀое гьаракь къараб, сахлъиялъ мугъ рехараб, беразул мур босараб. ХӀачӀаго вугин абилищ йокьулей гӀадамалда? Макьилъ гурони дица къвал балареб мехалда. Мун гьудулзабаз тараб, гьудулзай дуца тараб, гьалда лъолеб цӀар кинаб, тӀерхьунеб цӀвабизе? ЦӀваялъ дида абуна, дуй жеги зани чӀвачӀин, амма чӀаголъиялъул ахираб рихьде щванин. ЦӀваялъ дида абуна, дуй жеги зани чӀвачӀин, амма дол хъункъарабаца дуе бакӀачӀан бугин. Гьанибги чӀалгӀун буго, хвезеги бокьун гьечӀо, гьаб халатаб хасалил сордо кидал рогьунеб? Ай, баркалла. Баркалла, сахи. Цоги чӀасо дир сурат бахъиса. Хъваз ккелбугене. Хва-хва гьабуни лъикӀав вугев. Я. Рокъоб букӀун бугеб лъикӀ жакъа щвана рокъове, щиб жо балагьизе дун дуйнаналдаса арав. Дица иргадал росун лъимал каранде къала, гьанже киве инев мун, усараван гьикъула, кибего дун инаро, рокъоб букӀун бугеб лъикӀ. Гьаниб буго дир Париж, гьаниб буго дир Стамбул. Нуха лъималаз дида дадаян абуларо. Нуха лъималаз дида дадаян абуларо. Азарго цойгидаца цохӀо мун хисуларо. Рокъоб букӀун бугеб лъикӀ жакъа щвана рокъове. Гьаниб дир мацӀги буго, бацӀцӀадаб магӀарулаб, гьаниб щибаб тӀагӀелалъ дун дур бугин абула. Гьаниб дир эбелалъул кверазул халкъал руго, лъабуца гурдеялда иту бахулеб буго, инсул хӀайранаб сурат васан дунгун кӀалъала. Рокъоб букӀун бугеб лъикӀ жакъа щвана рокъове. Баркалла. ГьитӀинай ПатӀи. Бищун бокьун ккечӀищ гьала? БатӀи дуда бер чӀвазе анищалда вукӀарав, инсул хабарги босун, усанада хӀадада, Аладалиго вугилан, нилъеде кагъталги хъван, карандавунтиги ккун вугун дудада, карандавунтиги ккун вугун вуго дудада, вугун вуго дудада. Сверун хутӀбуца хъараб тӀогьол цо бахчаялъул, рагъдасан тархаразул нухилъ чӀана дурдада. ЧӀегӀерал мавлидасал хӀеренаб ракьаги цун, хӀалхьиялда кибилса вегурхъана дурдада. ХӀалхьиялда кибилса вегурхъана дурдада, вегурхъана дурдада. МагӀарул къагӀидаялъ къадай нибзаниги чӀван, къирбаялде ккун кьиртана дурдада. ДахӀабабал рекӀелав кӀудадал берзул канлъи, киназе бохирияв хвана ПатӀи дурдада, киназе бохирияв хвана ПатӀи дурдада, хвана ПатӀи дурдада. Иххал худулел руго имамас гӀуралда кьо бихханилан абуна. Цинги гӀорхъи бахунев ХӀажимурад кӀалъана, ниж кӀиявго цоцазда цо лъараб квар тӀун анин. Гьасда хадур ахӀдана, вилълъа имамасухъе, гьесие мутӀигӀлъизе дуда тӀадаб бугилан данде жаваб гьабе гьас. Гьаваялде кьуна гьана, гьав мугӀрузе гурони, дица бетӀер къуличӀин. Гьасда хадур ахӀдана мугӀрузда шагьидлъизе, щай гьанив чӀоларевин гьабуге хиянатлъи. Гьас хъунзуда кверкьуна, лъан букӀаян абуна, хиянат чай-чанги чолмала лъурал дица. Дун шагьидлъулев нужей Шамилица чӀван гуро, гьесда дир салам бице, цоги нухалъ дандчӀвала, къо-мех лъикӀ гӀура тӀалъи, тӀаса лъугьа, Дагъистан, батӀияб рес букӀинчӀин дур васасе хутӀараб. Гьасда хадуб балагьун хутӀана мугӀруриги, хутӀана лъугӀичӀеб ракь, ругъналъ бугеб Дагъистан. ХутӀана имам Шамил ургъалида хиялалъ, хиянат гулебаллъи цадахъ кин букӀунебал. Гьасда хадуб гъутӀбузда хъахӀаб-хӀанчӀи ахӀдана, ХӀажимурад, чӀа-чӀа-чӀа, ХӀажимурад, чӀи-чӀи-чӀи, данде жаваб кье гьас, гьаваялде кьвагьана, гьал мугӀрузе гурони, дица бетӀер къуличӀин. 27-абилеб октябралъ Дагъистаналъул общественносталъ кӀодо гьабулеб буго МахӀмуд ГӀабдухаликъовас 80 сон тӀубайги ва гьев сценалда 65 соналъ вукӀинги. Гьеб букӀине буго нилъер аваразул театралда. МахӀмуд, жакъаги духъе гьоболлъухъ щвана хадун. Баркалла. Гьанже щибха магӀарулазе? МагӀарулазе бокьила хадур кепалщинал дуца рицунел харбалги, цинги нилъеца абулаго махсара хочӀалъ анекдоталилан гьелги. Гьединго нилъер Нарчуя Расул ХӀамзатовас хъваралги, гьединго дурго асаралги бокьилан рицинзе. Дуца гьанже байбихьиха. Ассаламу гӀалайкум, хириял хӀурматиял магӀарулал. Гьалеха ракӀалда гьечӀев анаха 80 сон. Тана гӀумруялъ 80 сон нахъа. АлхӀамдулиллагь, шукру щияб рецц Аллагьасе, 80 соналъул гӀумру тӀубазегӀан, магӀарулазе хъулухъ гьабизе дун сахго дуниялда таралъухъ. Рецц буго Аллагьасе. Гьелда цадахъ рецц буго киналго магӀарулазе. Дун магӀарухъе щваращинаб мехалъ, дие гьабураб лъикӀаб дандчӀваялъухъ, дие гьабураб лъикӀаб гьоболлъиялъухъ гьалбадерил хинаб бусатӀаги вегана. Гьалбадерил хӀарщтӀа тӀагӀамаб квенги квана гӀумруялъул бащадагӀан заманаялъ. Гьелъухъ аза-азарго баркалла буго нилъер магӀарулазе дир рахъалъан. Бицине жо гӀемер буго, МухӀаммад. Заманги илъий къваригӀуна, батӀаго заманги нилъее гьечӀо букӀинаро, гӀемер чӀамучӀги гьабизе бегьуларелъулха. Цинги дицаги гьарула гьал нилъехъ гӀенеккарал, нилъехъ балагьарал магӀарулазда 27-абилеб къоялъ, декабралъ, октябралъ. Октябралъ. Октябралъ, цӀа битӀараб. Октябралъ гьеб рохалил мажлисалде гӀахьаллъи гьабизе рачӀайилан. Цинги пригласительныязда рекъон жани гӀадамалги риччалел руго, берталги ричулел гьечӀо. Гьединлъидал цоги нухалъ магӀарулалго дандчӀвазе дунгоги гӀащикъ. Нилъеца хӀалкӀвараб жо дицаги бицина, хӀалкӀванагӀан нужеца хъатги кьабгӀила, дие гӀемерал гьел кӀалъазе рахъарал гӀадамаз рецц-бакъги гьабила, гьелда тӀад дунги рекъела, нужеца хъатги кьабгӀила, нужее баркаллаги кьела, гьеб сордо рохалида, берцинлъиялда, аваданлъиялда тӀобитӀизе Аллагьас хъван батагиха, гьелде регӀун нилъ хутӀаги гьеб гьабизе, БетӀергьанас. Гьанже, удул МухӀаммад, цӀализе жо, бицине жо гӀемер буго. Доб 100 000 сон баралдаса байбихьиха. Цинги гьебги цо бертадул къисайилан хъвана мунагьал чурияв Расулица. 10 000 сон барав цо магӀарул васасе 80 000 сон барав цо яс гьарун йикӀана. Бертаде къачӀадана, къайикъуна гӀунцӀана, 20 000 гӀуцӀмида моцӀица баччана. 10 верст бугел михъал бахӀарас кьуркьурана, 20 версталъул гъалал бахӀаралъулги хана. ГӀерегӀарав чапарас чода тӀалъи сверана, бачӀуни хамизалли халкъ берталъе ахӀана. Хамир сордо бачӀана, бачӀинчӀо киб ине? Копол къвачӀа рагьана, къан гьанже гъо букӀинищ? МугӀрул зурма ахӀтӀана зобалазде, ракьалде, бакалал цӀун рорхана цӀвабзада хъван хъвачӀого. Залимаб кьуруялда кьурун гъежги базабун, бохалда тӀад бохги лъун балагьарав бахӀарав, гӀатӀидаб расалъуда гӀурччина тӀамсиялда, тӀугьдузул квацӀиялда керен чурав бахӀарай. Гъоле кӀиялго цадахъ, итаркӀуги миккиги, унел руго кьурдизе, кьвагьи буго зобазда. Доб зобазул гъудрухъан хъатал цӀуцӀун цӀикӀкӀараз цӀваби щвалел рукӀана бахӀарзул бутӀрузе. БитӀун гьеб заманиялъ чабхъад ахӀизе гӀадин, цо чапар тӀаде щвана чодул гьод бачӀулаго.